Lako betul. Ada komo-komo ke emang kami lantu. Bida-bida manis pa dolo. Oke, Mbak, iya. Manis diri pa dolo. Iya, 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 iya. Hei. Disiarkan lako lino te. Tabe' bunga' kada lako pekamberan pekendoran, lako kayu kalandona tondok, lamba' layukna pangleon. Tabe' lako to bara' to parengnge', lako tingayo boko'ku, siman kanan kairingku. Ondongpi mekatabe'na' lako te mai to natampe indo'na. Ko tabe' kalemi sola nasang. Makarorrongki' sola nasang lipang parayanta male natampe indo'. Pakona la dipatumbari. Nalandi'mo sumpu suka'na sola lontok pelelenna. Ku mekatabe' lan te tarampak kamasussan. Kumua mangkamo nakarang te mai to malute lima, to malunga ba'tang te mai ma'lalan ada'na, mangkamo dikarang. Mangkami mai tondokko, tangki kalupaiki kua kurre sumanga' te mai apa mipaden. La dikarimman-rimmanni lan te makaren la ma'lalan ada'na sia la mpatunni te mai tondok, ondongpi te mai la ta solanna ma'kumpulan doki karen. Kua kurre sumanga' lako kalemi sola nasang komo. Na passakkemo rokomo Puang. Domai tangngana langi' ke male komo melolo ambong. Tengka male na lemba kalando. Ami nene' tamu-tamuan. Nene' ponno sepu'mi. Lempang kapipemi. Na dipamale tio ma'lalan ada'na, apa la kutaro-taro komo sola nasang. Saba' ianna te na den dipokadan, tantu disanga tarruang tongan tu mangkanna mai dipogau'. Ke te tongkan moronni kumua sala tu. Jadi kupokada lako kamu sola nasang, kumua anakku, kami te mai na matua makan, mui umba susi. La kapuaraka, la bitti'raka ke den napasusi te mai. Da lalo na den lallu penami kumua tabaluku bangmi. Apa raka ina? Padami nalandi'i padami. Ena nang masikku dipeambe-ambe bang, dimekaindo' bangki. Apalagi ke dikua simisa sia tedong, na den da'dua saroan, anna tang la siagi ia. Na lalo ia dibalu. Da'mi nenne' to. Aku tole-tole, sampai kukuan tu to parengnge'. Kua masa kamunna lo mibalu. Apa raka tu la mirengnge'? Tangia baka tu la mirengnge', tondok. Apa tu la mibarai? Tangia banua, tondok. Jadi, ko la mitana talinga te mai kamu anakku to, sambil melada. Ko la mpinai. So iari nipaden te mai dikua dipake sisipa' lalu tondok. Umpamamo angge nalandi'na. Jadi, dauki te ke dibagi lantu, to denpa gappo-gappo yo. Pawarka na lalandi nasangki titi di tossokona. Ko inde moto la miniosi pasanda-sanda to tang nalandi'na. Anggemo dilandi'na dikarang lan to, sipasanda-sanda kemudian dititi pirang torro lan ni dia. Jadi, pokokna madarang-darang miki' te. Pokok duka katta la sipisae. Nang la mekaindo'ki', nang la mekambe'ki'. Iami ambe'ta sia indo'ta tu tae' na narampo. Iami disia io rendo'ki' to sang banuanna, banni. Ko aku to la kuban duka. Tapi pokadapi tu taku nang la kuban. Jadi kumbai padamo to tu kupendanan, lan te tarampak kamasussan, denni mani te mai kada dibambingnga', bisara makairi to bang tama talingammi sola nasang. Indena' mangaku komba, manguri tanda tinaran. Kamu bangmo sola nasang to mai to tu nalai tu la melona, mitiwi tangnga lalan itu mai tangnga melona kisulu kamu. Mirampo marampa' lako to ongan banuammi sola nasang. Jadi, lako Pong Tuladan, pasakka'ko kalemu, mupamalei, apa kitole-tole kikua sitengkanni mani to, da. Oda mi sedanni kami mabatunna. Pokadan melokanni. Jadi ko kamu te mai keluarga to, ko rapa'ko mungkin dipamalei. Mitandai kumua susi tu patunna to te mai apa tangkaran. Karena kenanu kumua pura pumala. Tapi den tu patunna. Jadi napasakke meriki' Puang sola nasang, ta tontong masakke mairi'. Lengkai te tikale bona lipu sanda kasalle. Pada muto. Matumbai, Om? Di kampung. Oh. Iya, iya, inde apa kamakale na? Batu. Iya, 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 iya. Inde na kamakale, Om, iya, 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 iya. Apa ya? Apa dipasadian? Apa sana to? Iya. Ya, taperangi tangkaran ya. Pemale. Wes, aku kalah dulu deh. Ambita siapa kapang tu? Wes, ulang muke. Lu digaragan spanduk di sana? Oh. Woi, sanduk sali. Terserah. Iyo, anu, anu. Kira digaragan ya, iyo. Kira digaragan ya, pilih supaya jelas toh. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Woi, lako Sarre. Woi, rokko Solo. Woi, tama Tabaro. Woi, saulang bende. Woi, Tok Peri. Tok Peri, alami to. Inda sagala tu, patulak ni sayu apa baru kan? Donald. Alikon. Hoi, Kanaru. Hoi. Sapu duruk. Hoi, po, apa, do Ronald. Ronald rekar foto, Ronald. Iya, Ronald. Hoi, biar ko patondo deh. Hoi, Kak Agung deh. Hoi, Nek Sando. Oh, mangka ta. Berarti tidak bisa apa lah? Indara nale rokkona solo'. Nomor nale tu rokko solo'. Sarre nale. Oke, rokko pungani tu. Rokko solo'. Indara nale pia. Bandi telan dolo, kita tambah ya. Oh, kenapa? Baik, oke. Palari na tu jo. Pandita Saburake. Hoi, Pandita Saburake. Oh, mapirangi kemudian. Pandita Lian Tomba to da'dua. Hoi, Pandita Lian Tomba to da'dua. Oh. Ana ri Nelia, oh. Iya te misa' sauna Burake, bapakmu itu, beni ke si dau. Kale si sama kumpulan dau. Atau ka dera kata ma banua. Iben. Beni. Iya. Pandita sau gereja Burake. Hei, dalam Katolik ke. Hei, dia sabai. Iya, indan nale di Katolik ya. Hoi, rokko Silo Barani, eh. Hoi, rekke Lembang, eh. Hoi, Dalian Tiberias Tondok Kiring, eh. Hoi. Ane to Tiberias to. Mangka gereja to. Mangka tu ada. Apa orang? Hoi, majelis Lian Tomba te. Oh, majelis gereja Lian Tomba to. Oh, kan Elia. Apa orang to? Weh, Sapa Lure. Ale Sapa Lure, stafna Sang Imam itu. Pedi. Hei, Pedi, eh. Tu Andro. Tu Andro, eh. Juni. Juni, eh. Minggu bagian kebersihan. Minggu bagian kebersihan, eh. Oh, apa, Pak? Bidan, eh. Oh, bidan, no. Oh. Matare. Apa tadi? Corona. Apa dia, Mas? Beni tete corona. Oh, ala ri titi, na tapa lesu yung itu, puti itu kan, na ditandai itu. Iya. Oh, tapa lesu yung itu. Bagian pemerintahan to. Oh. Bali ku ma tete bara de. Ano ba ito? Oh. Bali ku ma lombok de. Oh, indar na lan ito. Opo na daw. Kapalami alan niya. Opo na daw. Kapalamu alan niya. Angke mo sarwal yan. Bali ku ma sarba eh. Oh, indar na lan ito. Iku ma solo eh. Oh. Basta pala kete. Jaro ko mo eh. Sarma solo. Sarma solo. Kapalami rokko sarma. Lion, Lion, Lion niya sola anu tu. Kung sande rupang tu sola ne tambing. Ano ka tu sa alin, ano ka pagkapalami, ano tu. Herte ala, eh. Herte to buangin, eh. Herte Kondongan, eh. Herte Maleso, eh. Herte Tombang. Herte Tombang, eh. Herte Pak Welon, eh. Mangka itu. Hoi, asi po Santi. Hoi, Pong Guntur, eh. Bandit dia to, ano? Bandit dia. Hoi, guru-guru lan tombok te. Bandit duka itu to. Aku pak tahunan ada to. Kejar kana katu. Halo. Ya, bilangnya dia to, betul. Pasal itu. Laku talong-talong awang, apa? Laku talong. Iya. Pira yang Hei, Mama Indri. Lian Tombang. Rante. Iya. Hoi, Berendita, eh. Cika. Cika. Ya, Cika, eh. Risna. Po Risna, eh. Kote. Kamu Kote. Hoi, penganto ko alam Kote, eh. Itu makula ne Erni ke lagi. Hoi, to makula ini deh. San Erni. Kemudian. Kira pada yang tu. Hoi, pokoknya deh. Kira pada yang tu. Apa? Dok Wendy lempar apa? Dok Wendy. Dok Wendy, anak-anak dulu panggau. Hoi, Dok Wendy. Oh, inda ramban itu. Dok Rinto. Dok Rinto, eh. Dok Rinto deh. Nek Dita, eh. Nek Dita ada milih. Nek Dita ada milih, Bang. Hoi, Nek Sita, eh. Kira siapa yang Panggeso. Hoi, Panggeso, eh. Morensa. Hoi, Morensa, eh. Dia bisa kolesu. Hoi, Nek Devi, eh. Lora. Hoi, Po Lora, eh. Poniel dan Hoi, Poniel yang Kote, eh. Pong Lori. Hoi, Po Lori, eh. Lupa. Berkepunan. Berkepunan, eh. Tamangkan yang di tala. Nek Rian tama tak buangin, eh. Hoi, Nek Rian, eh. Tama tak buangin. Tak buangin. Iya. Sola Nek Cipra. Nek Cipra, eh. Mangkan Nek Rian lah. Ala pita makote misa Nek Lisa. Nek Lisa, eh. Nek Lisa tama kote. Mangkan Nek Rian ni nak le. Nek Melda. Nek Melda, eh. Pani sa panggangan. Pani pona dah. Pende ta, anak apa yang bani? Tama pasang abang ari te dianu te tama Lombok te tonde kanan tama Lombok. Tama Lombok te. Te. Iya. Bani di kanan ne. Iya, indaran nalan itu. Alam baki rokko anu dolo. Nene'na Nonongan rokko. Nene'na Nonongan deh. Rokko lion te birangi. Rokko lion. Nene'na Nonongan. Duma Tamba. Duma Tamba, eh. Lembaga adat. Lembaga adat, eh. Lende. Lende. Pongani. Pongani, eh. Rinu. Rinu. Rinu, eh. Mangka to. Mangka to. Alene tiru mi te to udah mutaya. Nek Keki, eh. Pong Lembang, eh. Danggo, eh. No, na Rinu te kuala lah. Pong anu dah, Nek Eka do. Nek Eka, eh. Anu ba yo, Pak Tenis yo. Pak Tenis. Pak Tenis, eh. Pong Asang yo. Pong Nona dari Lembang, eh. Oh. Roni to ada Roni. Roni, eh. Dia lah apa? Karate jo. Pong karate. Kira. Kira mami itu kita siapa itu? Usera, eh. Nda. Nerian sama tau bola. Sera sola karate le. Mbak ya. Apa sana? Korne. Oh, Korne. Ngolende. Mani. Ni gelong tadi. Pongo Badu. Siang sini. Ya, siapa tu? Pira apa tu? Tallu. Katanya tawana tu. Tawana tu tu. Eh, tapu ya. Nende apa te? Kolonial. Ini dia, apa taruh dia? Seksi pa. Seksi pa. Elisa. Sau to apa to? Eh, sau to apa te? Sau to apa? Sau to apa? Ini berapa apa? Iya. Sound system. Sound system te. Apa to? Sama apa to te? Eh, woi. Woi te. Lampu. Lampu. Lampu, eh. Ah, tak apa. Eh, sabe. Ini udah tidak ada nanti sih. Apa? Weh. Bagian strategis ya. Oh. Eh, tabe deh. Belanna dengki te na landi ki te mai to. Udah bang apa? Eh, foto na dulu nih. Iya, kata dia itu asun dia itu. Iya, taruh makan. Oh, inde Allah to. Eh, tama to buang inte. Oh, kaso kandang. Tama to buang inte, painde to. Ah. Kamera mo ma'patudu po. Ala mira kandang. Iya te. Palesu te. Iya. Iya te. Kote. Eh, belanna den te sangmane mai garampa sen tundu-tundui marampa sangana le. Iya. Marampa. Oh. Oh iya te. Oh. Indaran. Oh, pongintan. Iko oh, kamu yang mai, iya to misalnya ni na to ne Yunus. Iya, mai to sunu ko yung mai pembantu. Oh, kamu yang itu le. Iya. Eh, perangi. Siapa Lora? Keluarga yang tengah lagi sanga banget ya, mai apa? Eh, si, ada, kan iya, tunggu dulu. Toto. Ako bagi mi te to mi. Inda tu te abang apa nalandi to ko. Nono bangi. Eh, pura suang asal nasang, sabar. Eh. Hindi siya. Bye bye lang. Eh, te ulu. Oh. Hindi pa pangulu salo eh. Dia mo raka tumi. Buka ada te. Eh, susi te ne pala. Te pala, na usul keluarga, na patoro, na apa, nasu di masiang. Eh. Susi to nasang, ya nasang ini na. Susi to. Mana te da'dua yo lan pamale. Bana ni male. Nah. Ni sira do bana ni pamale tu. Kawaya ma. Oro kusarre. Apa tu? Apa tu? Langsung. Oke. Kadomi-domi lah. Tae' pa nala apa male. Pangulu salu. Anu, tidak dulu ya? Anu kan. Oh, tandung. Tandung. Iya, kamu kan nih. Kalau pandita. Iya. Risiko duka ia le. Iya. Oke. Bemba maki' tombe kusaro lembai. Iya. Iya. La diupu itu dalam ban dilakukan na simisa-misa. Kasihan duka rikka tambe le. Itu deh. Pemane raka te ulu te pemirsa, tae' raka ia. La dipake mai bada? Oh, jadi dipatorro nasang te ulu. Biasana dipamale lako tongkonan te mai. Iya. Tongkonan nia, ya. Tongkonan sini. Tolina misa' to, to rokko kasolo baraka ni misa'.